Hallelujah, hallelujah. Matigi kaduba au be kelen a matigi Yesu Krista togola. Ambe kene minka oye Mali Gospel Hip Hop TV ka kene indaka. Oye kene anye kene nsigi senka walisa ala ka bara kaseka tanye Mali jamana kono ani jamana koka. Ofana kaseka kibaruduma jense ani a kibaruduma ka fochoko chama ani shifa chamala. Odo koso mati kaduba au be kelen ambe anga talan be blabara la ninkenenka sabu mati Yesu Krista yen talendo bo mi ye talan ka talan ye o talen na do ye duru soro do ye saba soro do ye kelen soro ambora kalama ko mi ye talan duru soro aye aka talan duru bebla barala ka duru were soro mi ye saba soro aye o saba bebla barala ka tla ka tono duru were soro nga mi ye talan kelen soro asrana aka make asrana mogoye a maloyara ka aka talan bla barala aye dinye sene ka aka talan bla ka datugo ambe bora au kalama ko alabantu mamina au make mako kosigira kana aye baraji de to fla nunu ma me mason ka aka talan bla barala kiri bira aka aflila tasma gantugu kono ajenina kenema do antafe onyogona ka ke anna o do koso anye ni kene siginsenka walisa tala anin nilifeme dira ama ambise ka ubebla barala chokomina do ka nilifeye donglidai do ka nilifeye wajuliye do ka nilifeye bolo barawiye do ka nilifem fana ye théâtre boliye donc chrétien fana bise ka usen doni beka chrétien ama wele doron ka wajuli shifa kelen doron deke sabu chikam bele ba de dira ama Matthieu kitabula sura mugani shegi kadam ne verset tan ni shegila matigi Yesu Krista ya fo anyo oyorola ko fanga be dirane ma sankolo ane dugukolo ka odo koso ayata shia obela ka shia obekene ka kalandenye ko aka u kalane fen kalan min di awma ako u kalan ko u kato o fen nunu kalan kono ko afle nebe to awfe dongodo fonin dinye kaba ola ambora kalama ko chikan kelen de dira amaka tashia ubeke kalandewe nga abarake choko kelen beni aka barake chokoye beni aka nilifenye beni aka talanyi beti seka ke wajuli kelai mekafoko ete wajuli kelai ko itiseka shia oke kalande ote chen odo kosoni ambe kamogo bewele ukatoka tugu anga emission ka abone anga sheni uka walisa ukase ka ye ikatala ika nilifembise ka blabara la chokomina anga théâtre jokulu dobe koroni tonton danaba dodo anga kalandon dodo ubiko kanele fem bla barala kaseka alaka barake no oye do be olutaye donke choko e koro ambe me foko choreography asali ka grupu olufana bitoka oka donke obe kibaruduma shifa choko e do taye rapuye do taye reggae do taye dongli do taye wajuli do mati ka duba au be kelen ngabi mba fe ka kuma fe nwere daka nimbe ko nakumbe ka nyafoli deke mba fe ka kuma delili shifa u chama kola parce que mogo chama be obe delili shifa kelen doron dodon nga amfana badon ko biblia fo anye physical kitabula sura woro kadam ne verset tan ni shegila aya fo oyorola ko auka ala deli tuma be ni senu barkala ni delili ba shifa be ayeto au nyena ka au jija okola ay ala deli aka mogo senu ma obe ola chiden Paul bika iglizi jija abika danaba jija ko anga delili shifa obeke ni senu barakala ko anga delili ani delili bau shifa obela ne hakli bala fana aya fo filipika ka iglizi la fana filipika sura nani kadam ne verse nani la ako ay nyagali ke tumabe nebe sege au kan tuguni ko au kan nyagali ko be aula auka anyini ala fe ni deliliu ani delili bau ani barka dali koni okera ko ala ka here na am dusuku mara
Krista Yesu la. Ayayo. Don delili shifa o kacha be. Delili sugu do be o delili ye ambe men wele ko ka delili ke ka ala deli. Ka ala deli ye munye kungodo de be ila iba fe ka na ala nyekoro ka adeli. Don adelili ke choko bikeni majigele yaye sabu inna na ala nyekoro ka fendo de nyini alefe. Don ni iba fe ka fendo nyini matigi fe itina ne parampara itina ni jamane itina na ni waso ai ibi yere majigi sabu iba don ko ibi na masake ka masake de nyekoro ibi na ala ka ala de nyekoro iba fe ka adeli aka hine ila aka makari ila aka ika hakeu yafa ima aka inyemune aka ijija aka ifamuli do di ima aka donia do di ima aka idemekabo ika torola aka kuntlena do yira ila wala ka asagona ko yira ila do ambo o delili nunuke ni majigile o delili ani ala che jenye goya delili fana be inna na amafo ko kungodo bi ila wala gelea do bi ila me edoron ba fe ka na matigi ala nyokoro ka abato ka atanu ka awale nyuma don o delili ye mimbi jenye goya do eni ala che abe au dusuku ni au ni siri nyogona donc o delili shifa obe o fana o de delili min barka kabo o de ato barka dali delili bola tanuli delili bola batoli delili bola ani bible kalan bo ola ka ito bible kalan la fana o delili shifa wore de sabu o wati de la ala bika kuma ife e fana bika nyinengalike o jenyo go ya delili abe bike eni ala de che nimbebi ke sutura kono nimbebi ke yoro kelen kono nimbebi ke sokono yoro dogoleuna abeke eni matigideche ofana o delili nunu baraka ka bo kosebe ola sorodona delili fana be sorodona delili emunye akore mi imana iyere kungo fo alaye inana ka delili ke ika jamana ka kungoko wala au ka du ka kungo wala mawere ka kungoko akore me ekera sorodonai ina na ka do ala ani o kungoche akore me bi ka delili ke mogoment se ka delili ka ayere ambo o misali ye tumami na ke wale kitabu sura 10 flala ambaye ko o wati la biblia munda fo oyorola ko masake herodi idimina aye yakuba mneka akantige ola ayaye ko oko jara mogoye aye pierre fana mne katasri kasola ola Pierre Sri Lanka sola jigi fwe kunte Pierre la Pierre kunte seka delili ke ina fo Paul Silasi ya ke chokomena abisaka ke kwa afari fagalendo se kuntabula kunte seka delili ka yere me o wati la Biblia mundo fwani ko iglizi kunye delili ke Simon Pierre ola ala ya kamaleke uchi una naka Pierre labo kasola ayayo niye soro dona delili iglesi ma delili ke uyere ka kungola me uye delili ke mawere ka kungola do soro na delili ibi delili ke mogo wala ka kisili kola wala jamana ka kisili kola wala domin be torola minti saka delika yere ibi delili ke otigila mogo oye dona ene alade che ani atigiche donc oye soro dona delili de la wala shuni delili fana be shuni delili ye jume oye delili ye ibi iyere tige ibi dumuni tige iyere la wati dola walisa eni matigi kaseka delili ke ofana Yesu ya foko gelea do be jine do be olutise kata ni shuni delili make ayayewa don tanuli ye delili ye barka delili ye delili ye batoli dongli ye delili ye bible kala ye delili ye sorodona delili be shuni delili be delili fana ibika fendo nyini eni alache ode Yesu yafo Matthew sura woro verse woro la kwa ay nyini ni ke ana yeli ke ay da konkondana yele awe ko mimbi delili ke abe soro like ayayowa donc delili mais delili shifa wore fana be o nila keleye akore mi ninte eni ala de che me niye delili ala ye fangamin di ima ala ye semin di ima ibuna o fangani o sabeya da tasisa ka geleyau kelenu uye ka jineu kelenu uye ka shubagau kelenu uye ka dibi fangau kelenu uye o delili atikeni majigele ya ye o delili te eni ala de che me ibi ka jo
ka setani de kele. O misali da ambaye ko Yakuba kitabu sura 9 verse 1 yo ofwan ko ay kolo alala ani ay wuli ka jo ka setani kele ko anabole awni yayewa don ambe majigile yake ka delili ke matigi bi nema ni fanga diama wala ambe wuli ka jineu kele ka shubaga kele ka dibi fanga kele o wati de la ambe anga fanga yira dibi fanga ula matigi yafo Jeremima kadam Jeremi sura kelen verse 10 ko aflene isigi jamana ubekunna shia ubekunna masaya ubekunna ka ubogochi ka uturu ka uchi ka ujokokura ni kele delili de o de ato Yesu ya foko ne togola auna jine gwen kabo mogola dana ba do be ni gele abu la shubaga obiku utoro wala jine obiku utoro obidam ne ka matigi fana toro ko matigi na kane deme matigi ti ideme parce que aye fanga di ima Luka kitabu ya fo aye sura 10 verset 10 kononto ako afle ne fanga di auma aka tama sauka katama bundenuka katama jugu beka fangala ko otina seka foshika aula don fanga dira dana bauma don e debina o fanga takajine korofo takaboya iba gwen ina fo wulu bi gwen chokomina ibi setani gwen o delili sugu ni de la matigi ya fo akakala ndoma ko ni dana ya bi ila ina fo muktar kise ina fo ni nkuluma ko kulu wuli kaboya ko kulu bi ikamne iba fo jirini ko aka tufa kabwa nona kafuli kogojila ninde ambe chikandi banauma ambe chikandi jineuma ambe chikandi kuluma inafo Dauda ye chikandi Goliati machokomena o delili nunu bikeni fariyaye o de automatic Yesu Krista ya foko kabini Yohana katlela fokase anga watila ko sankolo masaya menenani fariyaye ko mogo farima de bata don ibi faria jinau maka faria shubaga maka faria dibi fangauma ante faria adama deuma sabu ani adama deunte kelela ane mimbi kelela oye sankolo la jinowe oye kuntigi bawe dibi fangau kunasigi bawe kunna sigiba akore me femi no be sigimogo kunna u bafe ka kuntigiyata ikunna jagu yala Allah bafe alekelempe da ka kuntigiyata ikanyana mayala me bana bafe ko abada ko tanke alebe ale de be kuntigiyata ikanyana mayala Allah ko abafe ka kuntigiyata ikanyana mayala danga ni deseko ni gelea buna sigi ikunna ko jagu ya ko fo oluda ka ke ika kuntigiye fo ede ka ubato abada atike fo tina sigi ankunna tanke ambe matigila ambe udabri duguma alaka sabaya barkala ode ato chidem poli afo anye korantika flana sura 10 verset 7 ko chendo am farisogo mabe tama nga anite keleke ni farisogo choko ofana anga keleke minante farisogo tai ote dinye tai nga o keleke minan barka maude ala feka kele kumben koko chi kamirili uni bisigi udabri duguma ani fembe wuli alaka donia kama ambu udabri duguma ka uchongo ansena don danaba wati sera ankanka seka o delili shifa o faramfashi sabu na ba ye do sabote ko delili sera parankana delili sera ka kule kanta aite ni iyaye mogobe kake ate aleni matigiche aye matigi delika bansisa abe aleni setani ni jineo de che ofana abogwe ni alaka sabaya ofana obi mabo ala mati kaduba awe ka here chamaka awe amatigi Yesu Krista togola amina shalom.